Tangiang ma hita. Ale Debata Jahowa Amanami na husomba hami, marhite Jesus Kristus Tuhannami. Mauliate ma Tuhan disombahon hami tu adopanMu di partingkian on. Ala dilehon Ho dope di hami Tuhan gogo dohot hahipason. Lumobi Tuhan hosa hangoluan sai diudut Ho di hami. Alani i Tuhan, Ho ma na marsangap jala na marmulia, jala gok hasangapon hamuliaon ma tongtong nang di goarMu na badia i. Lumobi ma Tuhan di partingkian on, i ma di ulaon habatahonnami na so maralo tu patikMu, na marulang tahun i ma namborunami Ompung ni si Holong, naung gonop umur ni nasida 80 taon. Sude Tuhan denggan ni basaM do didok holong ni rohaM tu namborunami on. Alani i Tuhan, sapala nang dihaholongi Ho Tuhan namborunami on, pasupasu ma di nasida tambai umur na lengket, jala pahipas pamatang nang partondionna mandalani ariari na pinasahatMi tu nasida. Nang di hami pe saluhutna Tuhan, naung binege hami i ma baritaM na uli na pinatolhas ni naposoM. Alani i lopok ma tu roha nang pingkirannami, asa hataMi Tuhan dihangoluhon hami, diihuthon hami di pardalanan ni ngolunami on. Ale Debata Jahowa Amanami, marudut nenek be Tuhan angka ulaonnami sipatupaonnami di bagasan sadari on. Pos rohanami Tuhan, na tuturanMu marhitehite TondiM, Tondi Porbadia i, asa mardalan ulaonnami on di bagasan holong las ni roha na sian Ho. Padao Tuhan angka tahitahi ni parjahat nang sibolis pe tahe sian inganan on, asa sonang suar riboriboan hami laho patupahon ulaon on. Nang saluhutna pe angka tuturnami na niontang ni i ma berenami si Pasaribu, na so sahat dope tu gedung on. Alani i horasi parlangkaon ni nasida sahat tu gedung on di bagasan hahipason dohot las ni roha na sian Ho. Ndang tarbahen so marsala mardosa hami Tuhan di pardalanan ni ngolunami on, na gok dosa do hami. Alani i pos rohanami, buri urasanMu ma hami Tuhan di bagasan hasodosaonnami. Asa tama hami Tuhan hasahatan ni pasupasuM, angkup ni na hujalo hami sian Ho. Holan mangasahon goar ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, jalo ma Tuhan tangiang elekeleknami on. Mauliate ma di Ho Tuhan. Amen.